Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Sonaris Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Colony along CEM aboha apaisong kangrai. Diphu Dhansiri kacheleng atovar Silviculture asai kamadung langpon klin ajok rat atum kesung. Ningkan 100 sose arta abangphu Arleng Kesar aphan kepajir avarsai longdunde. Non arju-ik tha birta angton pen. Council Colony along non het jong kekim kerang pontang CEM aboha apaisong Jangmi niphai 2 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom pen menmen ingrai plin lapen puthot Jangmi kethom arni sitame ahir tanjot pen kangrai thu amohor KAT News Channel apherangke pen nepdunlong. Laso apaisong kangrai non pen batai kethom lo pusi adung arai kedo atum pen birta pachinipon. Council Colony along Karbi Anglong Autonomous Council CEM saikam aboha keraikom chenji aphan Amlapati pen Khorsing Terang chikimo bari an ita apaisong boisi selamlo. CEM kaboha kekim kapangjang asonsi apaisong abangta kebui kaselam abolon kepiji aphan Engineer Hemai atum sai amo cheparideng ponlo. Bonta selam detdet ingrai detdet ajok Council Colony along kedo amekar atum manghuprong lo pusi ningje rinti. Jangmi niphai 2 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom bangso apaisong ingrailo. Lapen aphi thu Jangmi niphai kethom arni lethot ta laso apaisong kangrai KAT News Channel apherangke pen mohor nepdunlong. Bangso arpong kangrai ahut ongdung arat atum kethekdunlong pen saikam saiphu engineer atum aphan kam lapen kethek kethekthe aputhak ning kebi kedo alam ningje. Arve kejang kachimit mepin ajok Diphu Dhansiri kacheleng atovar Diphu Silviculture asai kamadung tovar langpon plin pen rat atum kesung. Kedamtang arni pen hithi rui sose arve kavecheng chimit mepin pen ajok penang an adim along lang kethe lang kanglum lapen longle kangrai abirta longpon. Lason athaksi Diphu Dhansiri kacheleng atovar Silviculture saikam adung Rongbithi along sitame lang kethe ajok tovar lang kepon plinlo. Laso ajok rat atum kacheleng aphan sungnanglo. Lapen jasemet ke keso ke-un-ik kachepon aphan thedung akatora alam ta birta longpon. ভাঙি আছে ইয়াত, জমি জমি মানে পানীটো এনেকা ফ্লাড আহিছে, মানে ৰাস্তাটো ভাঙি গ'ল। ৰাত দিন আমাৰ ডিপু ছাৰ EM হয়, ৰাত দিন এইটো ৰাস্তাতে খোজকাঢ়ে, হ'লে বি চকুটো নখলে, খালি কালা চশমা লগাই কিনি ৰাস্তা যাব আহিব। এক ইমান দিন এইটো চেংচন কৰিলে, ৰাস্তা মেপ ল'লে, হ'লেও নবনায়। কোন EMটো? ডিপু sir EM sir. সদায় এইফালে ৰাতিপুৱা যায়, সন্ধিয়া আহে, যোৱা অহাটো ডেইলি আছে, কিন্তু এইটো ৰাস্তাটো নবনায়। Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Diphusa kaike amatsi bangso tovar kachelenglo. Lapen tovar heno laplo pu sitame alangli chinilo. Seta bangso tovar selam nangji pu alam asap ta mathathe pu amat langding ta ke-un pusi cherok tovar arat atum pen ningjepon rinti. West Karbi Anglong ahavar Dikreng amekar Sarthe Ronghang amahang kethek adim Amreng ketok mate Kopili Amreng kachetok alongsi amahang kethek lapen non an arta ningkan 100 soselo seta Arleng Kesar aphan kepajir avarsai longdunde lang pusi birta long. Bangso asabura arta ningkan 100 sose si pu. Amen Sarthe Ronghang amahang kethek arong ke Amreng ketok mate Kopili Amreng kachetok adim along. Non kedobom ke Dikreng West Karbi Anglong osomar pinso arloso pen bangkep, arloso banghini lapen pinso bangnerkep. Alangli choklem chodam mate amethang chinglu chingthi un pemelang. Rongber rongthak lapen rong isi ajo alangli hem lapen adon arap ajo kachehumri thek pamelang. Setame non anta Arleng Kesar atum aphan kapajir avarsai longdunde. Sarupathar constituency angkang Paklangso along lang kanglum kepho pen kesung arat atum aphan sang, pe kar-om lapen chitim alan keronpon. Handloom and Textile Development Board Chairperson Kadom Terangpi arideng pen alangli long kacherap kachetodun Minika Hansepi, Karbi Anglong District Women Commission Chairperson Minika Hansepi, Kasang Beypi ex VDC Chairman Silarson Rongpi, Bina Timungpi, Bokajan Block Mohila Maiphi Bina Timungpi, Jiten Ingti lapen Longki Timung pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Kesung kepho arat atum ta aning arong pen kerap kapajirpon thek apot Kadom Terangpi aphan choro pajirdun. Kheroni along inglong arlok lapen don chan along kiri dam ahan kachojor cholang Karbi pimar atum kaningri ase angtong Karbi asongjapo atum arjulongjima. Karbi pimar atum Kheroni along arnivang inglong arlok ajo kiri dam pen han nangkachojordun alamo ningduk meme. Inglong arlok ajo lapen chitim ingphat kachepachek pen han kiri dam keduk anta kalilang. Han nangkachojordun adim kememe penta sonsuri akesung phonanglang. Arni keso lapen arve kejang ahut atibin kedo athai kave pen ajok halapu han le nangne lo pulo tangte asomar lo kapacharli longji ke aphi vek alam lo. Longthu along me chopakar longlesi ke-ong. Seta kaprek kemesen avarsai kave pen ajoine laso asai pen chekak un-edetlo. Athe asomar kachepathe nangkokji. Lapusonsi irui ingthemlim arve kejang angbong ta lapusonsi han chojor pon rintilo. Lapuson akesung ke akimi kalilo, aningkan kangthim kangthim ta lapulo. Kheroni along ke tovarpi hongthom kachetok adim. Lasi ladak Kopili Amreng constituency asongjapo atum cheto adimlo. Lasi Karbi pimar atum han kachojor kesung ke theklong rintilo. Lasi non puta kemesen kamatha pen kerapji asongjapo avelang. Lasi alanglitum aphan songjapo atum masapso kerap pipon pu asonte penang akesung pen kejok-iji. Sarupathar constituency angkang Sarihajan Langteng arong along kedamtang Jangmi niphai hini arni Rongthom Sose along lang kanglum adim kerap pajirdam pusi birta longpon. Jangmi niphai hini arni Sarupathar constituency angkang Sarihajan Langteng arong along Rongthom Sose rong lang kanglum adim along kesung pen kapejokponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Jiwan Chandra Pathak lapen Handloom and Textile Development Board Chairperson Kadom Terangpi alanglitum pen kerap pajirdam lapen lang kethe pen lang nangkangbak adim rangkhaponlo. Lapen anparta kam keklem dam pangchengpon bomlo ongdung arat akesung pen kapejokponji aphan. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.